Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан 1964 шықәса рзы ииз Сангәлиа Саҭбеи Кәычка-иԥа иҭыӡҭыԥ аҿы Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан аҩны аҵакыра агәаҭара мҩаԥыргеит. Уа анхарҭа ргылара 15 метра раҟара инацәыхаран амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит Аԥсны ахьаҵанакуа заарыхра азин ыҟам аҵиаа мак аиҭаҳатәқәа. Иааидкыланы ирымхын 133 шьаҭаҵиаа узырцәо мак ҳәа изышьҭоу ахкы. Урҭ реизҳара аамҭазы арҩашьыгатә активтә компонентқәа рылоуп. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аексперт-криминалисттә центр аҿы имҩаԥгаз аҭҵаара инақәыршәаны ирымырхыз аҵиаақәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыҟаҵаразы аӡаа ҳасабала ахархәаразы иманшәалоуп, уи иалоуп амак, ачази аопии рекстракт. Иара убасгьы атәылауаҩ Сангәлиа ихымԥадатәиу амедицинатә гәаҭара иахыжьра илҵшәаны ишьақәыргылоуп данааныркылоз арҩашьыгатә маҭәашьарқәа метадони опии идкыланы дшыҟаз. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа злоу аҵиаақәа закәаншьаҭада мҽхакы ҭбаала раарыхра инамаданы, Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусҭҵаара аҟәша зыгәҩара ыҟоу иганахьала ашьаус хацнаркит, аусҭҵаара мҩаԥысуеит.